Kita ba dadi profesor, doktor, dokter, cang antri di pasien. Jangan saya ini. Eh, wong kian aku ini. Yé. Bahaya. Oh, isu kita nih. Pak Yan. Swastiastu. Selamat atas gelar profesornya ya. Oh, Suba ci tolong tiang. Jak sabar, jak sabar, ya. Jak pastika suba lah pupunya. Nah, ambil gitu. Lautang. Wau Gusti Ngurah kegetong. Nah, jejak, jejak blur. Blur. Mending jadi Gusti Ngurah ini kan kawan. Mulai, Pak. Sakit, Pak. Oh, gitu. Benar, nih. Ih. Duh. Mawitan. Yang Cokor Déwa sakit medal. Paman. Yén alih pailem, Paman ngiringang paukudan gelah kelawan Paman Werda. Né ngudiang tombén jani, Paman kasih, yén monto suba tegas raos gelah. Wau, titiang kantun maseselah nyelohin panjak Cokor Déwa ring panepi siring, wau. Punika ten nyanan malih baosan Cokor Déwa. Pamekas, paridadak Cokor Déwa jaga nyanggra kawéntenan Ida Yari saking jagat Wilacita, duaning mangkin utus sané rauh, mangda Ida jaga rauh maka puniki. Paman. Inggih. Mula misi nyén cara atur Paman. Mapan panumaya galah, Yadi uli Wilacita, mula dinané jani lakar madeg adin gelah. Inggih. Dumugi ten wénten kapiambeng napi-napi pangrauh Ida labda karya pamarginnyané. Cih. Oh, niki, niki, Ida Yadi. Jam saget sampun rauh, Ida Yadi. Nawegang titiang Ratu Beli Agung. Sakadi swala batra sané sampun katur nguni, sapunika taler sampun pantes Ida Yadi. Taler ring linggih beli, indik nyikiang ucapan. Rahinané mangkin titiang Yadi takut ring ajeng. Yan di pelangan Sang Hyang Ida Betara Betari sami. Kayang lokasi kuren belina. Sapunika taler kuren titiang Ida. Setata masinggihan, duaning indik parilaksana niki sami, pasti sampun sami-sami. Man. Inggih titiang, Ratu. Né mapan I Adi suba madan napat, tangkil ngadén gelah. Inggih, duaning puniki utamannyané, Ida mangda mabaosan, banggiang titiang pamit. Lautang Paman majalan. Inggih, kakurangan titiang. Sapunika taler panjak-panjak titiang sané langkung. Titiang nunas geng rena sinampura. Sing nyetak nyetak. Nang tiang lén sang sumitan I Déwa né. Yén sing pelih ban beli nangkil I Déwa mesah. Kadang dina jani bukan main galak. I Déwa lakar jangkep alaki rabi kelawan beli Déwa. Dadi lén sang sumitan dadi napi napi. Inggih Ratu Déwagung. Ampurang titiang purun nambahin wecanan Ida Iraga. Duaning panumaya puniki ten wénten sios sané ngruénang Cokor Déwa makakalih. Patut Ratu mangkin muputang wicarané puniki, punapi asa kayuné jaga jangkep iring Ida Iraga, raris Cokor Déwa mawacana. Nén, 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 malu werda, apa kapuput nguju-uju? Amonto ping kuda Ida Iraga maosang kénkén kasujatian kayun I Déwané, kanti kéto satuané, sing masih Ida nyawis. Betul. Apa artiné to? Nah, to masih kekeneh ban tiang adi Ida né nuéna kok Ida tok kéné. Sapuniki, Déwagung, ampura titiang purun titiang matur ring ajeng. Manut ortiné sané piragi titiang kepir-kepir ring kuping titiang sapuniki. Manut apa to, Paman? Ida Hyang nénten sida nyawis pangarsan Cokor Déwa duaning serahina wénten jatma mriki kagedongan, Déwagung. Seken, seken ya beli suba ningeh ka kéto kusir panjaké. Ortané ya jani, jani pasajané jani. Nang nén malu, Paman. Pang sing lantangan johan gelah majalan. Dadi Paman malunan matur-matur, ada yadi sing taén lakar masadu ajeng kelawan gelah. Wangkas Ida, Adi. Dadi tanpa samandana, I Paman Agung matur buka kéto marep tekaning beli. Yén alihan beli di semita, kénkén cara tunjung tanpa warih, layu tulus. I Déwa tan prasida matur marep tekaning beli. Ampurayang titiang, titiang. Menawi wénten laksanan titiang sané nénten manut, sané prasida mawinan matur ring titiang. Adi, nan sampun Déwa matedong. Cara raos beliné busan. Dinané ané jani rakan Déwa lakar ngambil pinet. Lakar ngambil ragan Déwané. Yén alihan dai paelah, patutné égar, garjita, seneng I Déwa. Mapan purana I Déwa makakalih, mula patut jangkep alaki rabi. Né dadi Déwa matetangisan di ajeng beli. Mabaos, Déwagung. Kawiaktian janten ring Ida Iraga, Déwagung. Sapasira sané ngajeng ring gedongan. Nang matur I Déwa bener-bener. Dini di swadwaran tiang jang tiang. Nyén naké ngaé panak pang jelék, makejang ngaé panak pang melah. Kéné ja milih karma ané trima tiang, katrima tiang. Marasa tiang bukit pelih, Ratu Déwagung. Titiang tan sida malih matur napi-napi. Rasa tan wénten tanah nyep titiang, kebus rasa manah titiang. Dakala pianak titiang purun ipun malaksana sapuniki, kiring puniki. Eh? Inggih titiang, Ratu. Cai, Paman Werda. Inggih titiang. Yén alian kabisan ciné, mirib ental ané pulo sangki. Sakéwala di pelanggan jani. Ngelah cai pianak. Kadi rasa sing taén cai nuturang pianak, kabisan ciné, kapisaga makejang apa ciné? Dong tekanin teka, kéné sang pelaksanaan pianak ciné. Yén sapuniki wicarané, sangkan nyah ipun I Paman Werda. Beli, asampun napi urah-arih, asampun napi pamargi kapetan jagat ini. Cokor Déwa patut niwakang sepat siku-sikuné, awit petan jagat. Betara. Inggih, mamargi Ratu Déwa. Laksanayang. Duaning brangti tan makadi wrekan agni ring pakungan kayun diri. Laksanayang. Titiang miragi saking Raja Déwata Duati duéné. Yén sampun soléné puniki, suaran Cokor Déwa Ida Sang Hyang Iswara malingga malinggih punika. Sang daya corah, da ja sampai makaya dukita. Jeg janten ipun tan sida miragi suaran soléné punika. Raris margiang mangkin nika. Jadi, lan masih jari Ida Sang Hyang Parama Kawi, mapan pusaka puri ané mula lakar patut tedunang. Kena mula lakar nyinayang, nyén malaksana kaun. Sampun, sampun kerangkeng. Yén sampun puput wicarané bénjang, wau ipun baos sing raris pamarginipun I Paman Agung, makarya dukita durmangala riki ring puri. Bener, Paman. Inggih. Yén sing mula sangkaning pasuécan para leluhur makejang, jani suba madan pastika Paman Agung ané ngranayang biota dini di puri. Nu ada galah. Pamekas sané paling mautama, yadi maka dadua patut jangkep palat rabi. Nah, niki mangda nénten kanten titel purana duéné kacemerin antuk pamargin wong dawa corah sapunika. Nah. Daring ring mangkin ring puri baosan. Adi, né mapan suba madan munggelan, pakena ban nyén ané nglarang brong corah. Pastika jani yadi maka dadua patut jangkep palat rabi. Melah-melah déwa lakar malaksana. Dumadak sida déwa rumakat kantos ka Purwakasi. Aksamang titiang sampun ujar-ujar pamekas puniki ring ajeng. Aksamang. Inggih, inggih. Sangkaning pangabih pisan. Duaning ampun pastika pisan pamargi duéné iring nuju ring niskala mangkin mamargi. Lan dabdabang di puri. Raris, raris mamargi Cokor Déwa. Terus, terus, terus. Titiang lagi. Kéné kata nyén ngelarang apa dan gegaya corah, yang sinah dan ketara, aku ini tuh, sing larang hidupé bakal, nah, makanya tunang lagi dari sareng sami, yolas, lan, sudah sedini, nunas ica, nunas gampang.